Ние, които тайнствено изобразяваме херувимите сега по време на Света литургия и пеем на Животворящата Троица Трисвятата песен, нека да забравим за нашите житейски грижи. Амин. Та да подемем Царя на славата, когото невидимо носят ангелските чинове. Яко Царя да Царя, а все подымем. Ангел ангельскими невидимо дари носима, чини. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Господи, помилуй. О предложенных честных дарех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем нраве всех верных, благоговением и страхом Божиим плодящих вонь Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева, беды и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Днесь всего совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Подай, Господи. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати. Отца и Сына и Святаго Духа, Троицу единосущную и неразделную. Милость мира, жертву хваления. И со духом твоим. Имам и ко Господу. Достойно и праведно есть покланятися Отцу и Сыну и Святому Духу, Троице единосущней и неразделней. Свят, Свят, свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Осанна в вышних, благословен грядый во имя Господне. Осанна в вышних. И всех, и вся. Подай, Господи. Подай, Господи. Христианския кончини живота нашего, безболезненны, непостидны, мирны и добраго ответа на Страшном судище Христове просим. Подай, Господи. Соединения веры и причастия святаго поспасище сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго.